Persoalan eksistensi partai tak memandang sesama teman di koalisi. Setidaknya itu yang dilakukan Partai Berkarya dalam rekapitulasi hasil Pileg 2019 yang ditetapkan KPU. Berkarya mendapat 2.929.495 suara. Dengan suara tersebut, Berkarya tak lolos ambang batas parlemen sebesar 4%. Namun Berkarya tak terima partai besutan Tommy Soeharto itu menggugat hasil Pileg 2019 ke Mahkamah Konstitusi. Berkarya mengklaim seharusnya mereka lolos ambang batas parlemen dengan 5.719.495 suara. Berkarya yang diwakili kuasa hukum Nimran Abdurrahman menilai selisih suara tersebut terjadi karena adanya pengurangan jumlah suara di 20 provinsi yang tersebar di 53 daerah. Berkarya menyebut suara mereka sebanyak 2,7 juta beralih ke Gerindra, rekan koalisi Prabowo Sandi.